Una lista de 10 películas top a día de hoy para mí. El orden de aparición no tiene ninguna influencia. De todas estas películas que voy a hablar, la mitad de ellas podría estar en mi top general, pero las tenía que poner en algún lado, así que he elegido uno u otro top. Hoy top sonido y banda sonora. Dime en los comentarios qué te parece y cuál te falta. Recuerda este top escucharlo con auriculares. Berlín Cali. Paul Kalkbrenner hace de Paul Kalkbrenner, eso no lo sabemos, pero una película que está basada en un disc jockey de Berlín, en la que el disc jockey real Paul Kalkbrenner lo interpreta. Dunkirk en cuanto al sonido, que podría haber estado en cualquier otro top, como podría ser el de montaje, podría ser el de fotografía o incluso el de color. El audio de esta película, aparte de la banda sonora de Hans Zimmer, que es un increchento total que te está llevando durante toda la película con acompañamiento perfecto, lo que vivieron en Dunkerque. Depredador de John McTiernan, con la música de Alan Silvestri. ¿Quién no reconoce cuando entran esas imágenes con la cámara térmica y ese sonido, con una banda sonora súper conocida y reconocible y con un efecto de sonido del Depredador que se ha quedado para siempre en todas las siguientes películas? Y la música de Clint Mansell nos transportan con esta película súper cruda. Si quieres pasar un mal rato, te recomiendo ver esta película y que se te quede grabada su banda sonora. ¿Quién no se ha sentido sumergido en el agua en ese desembarco de Normandía? Con todos los disparos, toda la entrada de munición. Creo que es una inmersión bélica de las mejores que se ha visto en el cine, con su fotografía y con el tratamiento por el que fue rodado. Sin duda alguna Steven Spielberg con la música de John Williams, pero sobre todo la mezcla de sonido de esta película. ¿Qué escucha y qué no escucha un sordo? Podéis ver en esta película de un chico que toca la batería que acaba quedándose sordo y cómo le afecta su sordera en ello. Repetimos con Hans Zimmer y Lisa Gerard, esta vez dirección Ridley Scott. Para mí la tercera mejor película de Ridley Scott. Whiplash, una película que me sorprendió bastante, tardé en verla, pero aparte de su mezcla de sonido me gustó también su fotografía y su color, muy recomendable. Un lugar tranquilo, poneros unos buenos cascos, unos buenos auriculares y disfrutar de esta mezcla de sonido. Para mí una de las mejores. Trainspotting, de Danny Boyle. ¿Quién no recuerda esta banda sonora? Y no solo esta canción, sino todas las canciones que salen en esta película. Dime en los comentarios qué te parece y cuál te falta.